na etawa ata, akũna wĩa mwaũ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Karibu sana. Asante. We. Yes. Karibu sana. Akũna wĩa mwaũ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Wa nthĩ yitũ ya Kenya. Yes. Kĩndũ kya mbee nĩtawa Francis Mwangangi. Karibu sana. Wa Kilonzo. Kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩ deputy governor wa Masakũ. Kwĩsĩla kũsakũa. Yes. Andũ ma Masakũ. Vu ĩtinanga naĩ mũmbunge wa Yatta. Na kĩngĩ nĩ kyaũ? Kĩngĩ nĩ vata na Ngai wakwa. All right. Nĩ special relationship na Ngai wakwa. Kĩla nĩkaa katika nthĩ yaitũ, ndi mwana wa asyai elĩ. Ũmwe ũtevo, ũngĩ ndevo. Na ndi mũũme wa kĩveti, na ĩthe wa syana ilĩ. Na katika nthĩ yaitũ, ti o kũthũkũma ene nthĩ. Saa ingĩ tĩithũkũmana. That's all, kũthũkũmana. All right, all right. Thank you. Thank you, thank you. Deputy Governor, nĩkwatya, ndiendaa ũweta, nĩendaa wĩwetie. Ũtukũ nĩ mũasa. Tĩvika kwakya nĩ maũndũ nĩmachenjia. Tĩkethĩa yu naweta kĩndũ kĩtekyo. Nũseo mũndũ kwĩwetea title. Karibu sana nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM. Ĩĩ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, tĩkwatania Akamba onthe. Na ĩndĩ yu rasmi mwĩthukĩĩsya nĩ wa Manola twĩ nake va nthĩnĩ wa mĩtambo. Nenda kũkũlya ĩkũlyo very much simple. Nĩkenda ĩthĩe ndalika nthĩnĩ wa maũndũnĩ ala tĩkwĩtha tĩneenea. Nĩkĩ deputy governor wa kaunti ya Machakos wĩ nguma mũno than ma deputy ala angĩ onthe ona matesĩwe vaa nthĩ ya Kenya? Wĩthĩa wambĩa ona ranking yĩkwa. Wĩthĩa nĩ among the top. Nye kũla nĩnekalaa ona deputy governor, ndimwĩsĩ etawa ata. I don't know. Ndimwĩsĩ. Lakini nĩnĩsĩ ve deputy governor wĩtawa Francis Mwangangi wa Kilonzo. Wa kaunti ya Machakos. Why? Yeah, yeah, yeah. Tu nĩkĩtaĩw'a andũ maineena. Nĩ syaw'o, nĩtakũĩkĩĩthya. Nĩ rasmi, nĩ syaw'o. Yeah. Kana asyaĩ Ngai. Andũ ti o tofauti. Position ya deputy governor no ĩmwe. Na deputy wa Masakũ, unless ye we governor eka nde portfolio. Yes. Ũndũ ũtwĩka ve kĩndũ nĩkaa special. All right, more than the all right. others. Yes, yes. Lakini ndunie ti o kwĩvanga no itũngĩo Ngai mũvea. Nĩw'o, nĩw'o. Nĩwĩsĩ kĩndũ ngũtavya. Yes. Na maybe nĩ kwĩmbwa oyu nĩ katika public office. Kuma na manana na Ngai wakwa. By the way, ona ndalikĩte siasanĩ. Ona naĩ nĩtonya iyo misa, I'm a Catholic. Ivesa kwakya taneena na mwana ũyũ ũnje vaĩ. Atwĩa mwĩ misanĩ. It is true. Yes. It is true. Ona ngamwa vanga nthĩ sya nza. The first thing, ndanambĩĩa ũmbano, nĩ lazima nambe ũyo nĩvoye. Na kũvoya kwĩ kũmbĩka, kũmbathũkanasya syĩndũ mbingĩ mũno. All right, thank you. Mawĩsya ma public membwa na mĩteko mingĩ na matatwa na maũndũ maingĩ, wĩmbwa wĩkĩĩwe syĩndũ mbingĩ. Nĩw'o. Ũtekwatĩtye Ngai kove ũndũ. All right. Ũlũ wa nguma eka ĩsu ndikasye nũndũ ndyĩsĩ. Ndwĩsĩ. Maybe nĩkwĩmbwa no syĩndũ yu taitĩte. No veva ya Ngai. No veva ya Ngai kana syo. Sawa. Nĩkenda tũlike vo na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya. Asante sana, na ĩndĩ yu tiambĩlĩlya va ngavana. Deputy governor. Ĩsĩ, wona yĩthetha, ĩkakima. By the way, ndwĩ makosa. All right. No nĩsĩ twĩno. Mbata ya governor, no, mbata ya governor Mwandu wa Vinya wa Ndeti. Yes. 2032. Kwisha maneno. Ngakũlya, yes. Yu pia kĩla kyatumie nĩ nthĩ. Mwaseleie mwene manifesto ĩsu ĩla mwathĩte mwene nthĩ. Kũvika vau, nĩmwĩkĩte kana bado mwĩneka? Nĩmwendee na kũtenda kana bado kũtenga na kũtenda, ama iko aje? Masakũ yatiĩwe syĩndũ syaĩ unique, ite kaunti ingĩ. Okay. Nĩwĩsĩ ti yũka, te kaunti ya Masakũ yaĩ famous kwa maendeeo. Lakini nao kĩla andũ matamanaa maendeeo nĩmekawa na andũ mayũmbewa mayaĩ vao. Kwoou kĩndũ kya mbee, eka namba kũmũtavya syĩndũ of a few things. Yeah. Ũka maendeeonĩ. Syola of Yataĩtwe over half a million. Ikembwe nĩsiũtilwa na sikũĩvwa. Na kya katano, Kenya Revenue Authority, yes, yataĩte kaunti 2.8 billion Kenya shillings. We, we. Na wanewa kaunti nthei. In fact, I can dare say, andũ aingĩ meesĩ kaunti ĩĩ yanewa the new Wiper leaders ĩ collapse. Nĩ kana matw'ĩke mainasindiwe. Oh, yes. Ĩndĩ nailyĩ vaa ũmũnthĩ. Yeah. Kwĩsĩla kwa gavana waitũ. Na by the way, namba ũtũngĩa Ngai mũvea. Yeah. Nũndũ wa ũmũnenga neema na neema na ũĩ. Nĩnonete ilika ovisinĩ saa 1 wa kwakya. Na akauma karibu saa 8, saa 9. Sya wĩoo. Sya ũtukũ, sya kũikya. Sya kũikya. All right. Planning ya county. Syĩndũ isu syonthe na ũtalĩla. Imwe syĩvĩtwe ikathela. Yes. Ingĩ syĩ in the, nĩ sikitĩte ikekiwa staggering. Kwoou, kĩndũ kya mbee, ona athũkũmi tũilika, nĩngũnenga ala metawa CHP, maĩ na karibu over a year mataĩvwa. Mataĩte mbesa syoo, ũmũnthĩ kĩndũ mataĩte. Naĩ maĩva on time. Athũkũmi ala me county, ala menye ũngavana na athũkũmi period ĩno mo wamwĩie kũ prioritize malelũ, kĩw'ũ na healthcare. Nũndũ ona ũmũnthĩ nĩnĩsĩ mwĩthĩa mwĩva ngalĩko sya Matũngũlũ East. Ĩvo twendete. After this, ĩvo twendete. In fact, ona nĩkwatya ngavana etaumie. E nzĩanĩ aendete kũla tũũthi ũkomana. Ti prioritize kĩla kĩvo. Andũ aingĩ na ala tũsindana namo methĩĩtwe mayasya kaunti ĩndĩ athũkũma. Makolwa mathĩna ala manatũaa kaunti. Makolwa ngavana anembwaa ovisinĩ. Na yu ĩvo tĩkwasya kĩla takũlya kuma talika, the time is now to tell our people this is what we have done. Ona ku tiendete, ĩsu no phase one, ve phase two na ve phase three. Twĩthi round i ward syĩ 40. Yes. Na ĩtĩ ũisyokea ĩngĩ mala ya kelĩ, na ya katatũ, na maybe ya katatũ ĩngĩ tiendete siasanĩ. Kwoou vandũ vonthe katika mandate ĩla ĩnengetwe county, nĩtĩmbwa tĩithi tĩkalaunji miradi ya kĩla ngalĩko. Nĩ kana wĩse ĩthĩa at least andũ mainaona ta ve ĩmwe, ta ve miradi ĩmwe ĩtiĩtwe nza, Yes. kana ũkethĩa ve ĩmwe tiũnenga kĩpao mbele, na ĩngĩ tiũnenga kĩpao nyuma. Yonthe miradi yĩvo, lakini ĩyaanĩkĩtw'e in phases. Phase one, phase two, phase three. Aya, ve ũndũ ũngĩ. Miradi ĩĩ nĩ ũndipendi kĩla ward vakũnĩtwe kyaũ. Nũndũ nũtonya ũthi ũkethĩa ward, miradi ĩla mejele ĩkũnĩtwe nĩ mũradi wa kĩw'ũ. Ũkathi ward ĩngĩ ũkethĩa nĩvakĩtwe ECD modern. Ũkathi ward ĩngĩ ũkethĩa kĩla kĩvo kĩtemetwe ĩlelũ, ve lelũ wa lami. So, nĩ ve ũndipendi kĩla ward yũkĩte kyaũ. So, as we, o twendee, andũ mengwe maitwona miradini, lakini phase one, we have picked certain, matikũmaanisya yo ĩ maana kwitũ kana ti yo ĩ maana. We must start somewhere. Yeah. Ĩ, nũndũ wĩsisya nthĩnĩ wa manifesto yenyu, ĩla mwanenganiwe na governor, mwaneenete ĩũlũ wa kũ increase agricultural productivity na maũndũ ma support value. Nĩtwonete mavinda maingĩ mũyĩka kĩu. Maũndũ makonetye education na maũndũ ma quality education and training, nĩtwonete mũyĩka kĩu kwĩsĩla ĩla miradi yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ, mwĩthĩtwe mũyĩka. Na nĩkyo mavinda maingĩ twĩneenaa na Kaleli kwakya, andũ ma Kĩtui mayasya mawishi keka nĩmoka Masakũ nũndũ mew'aa kũ maendeeo makĩwetwa through leadership ya governor ĩla yĩ vo yu. Ndisĩ tũtanamba ũkĩlanĩlya tũthi ngalĩko sya national level. Nĩ kyaũ kĩla mwene nthĩ waĩle kũ expect kuma kũla kwĩ governor naku vamwe na ũthũkũmi wa county kwa ĩvinda yĩĩ ũtialĩte ya twĩtw'ĩka nĩtwalika ũsakũaninĩ wa 2027? A number of things. Na ve kĩndũ ndanaweta. Na nĩ very important. Manifesto ĩla yaraidie na gavana tũũtongoi nĩ chakula mezani, pesa mfukoni. Atongoi aingĩ twĩmbwaa tĩ con people. Tĩkakoni ene nthĩ, tĩkamatavya syĩndũ nzeo na walika ndũndũĩka. Chakula mezani, pesa mfukoni, nĩ kĩw'ũ, nĩ agriculture and infrastructure. Kwoou no lazima mbee wambe onany'a nĩ kyaũ watavisye andũ, na nĩ kyaũ ũkwĩka wĩ niniinĩ, wĩ ũtongoinĩ. That is where the whole thing comes in. Lakini ngaka kũ elaborate oyu, na nĩkwatya Ngai atũnenga mwana ũsu ĩvinda no yĩvika. Nũkene kaunti yonthe, ũkethĩa kĩla ngalĩko nĩ ngwate. Yes. Ve kĩndũ naweta very critical kwa kaunti ĩĩ, kũtrain mũika witũ. Sometimes tũi campaign kĩla part of this county. Twaendaa ũkethĩa mũika witũ ũnyw'ĩte saa 2 sya kwakya wĩ mũmile. Yes. Ona ũmwe ũtokĩla, ona ũteũmanya kana kwĩ kĩndũ kĩende. Ũmilile vyũ. Na gavana asya alika, ĩsu ĩ problem ĩmwe no ũmĩsolve. Ĩla kwĩna intake ya kũtrain mũika witũ, vaa ATC ve kĩndũ kĩtawa Agricultural Training Center, vala matrainiawa that area. Right. Vaa Masakũ. Nĩngwenda ũkwĩa amwe, ĩla kamano no makomisheni, wĩthĩaa ona kũkwata kĩkombe kya kyai kana ĩsaani ũaia, ũkĩkwata ithĩlĩ. Na nĩ mwana mũini. Lakini ayuma, a very well disciplined person, okay, responsible citizen. Kwoou issue ya kũtransform na kũequip na kũempower mũika witũ, priority. Na nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩkwa, na so far thousands have gone through that project. Kwoou nĩvo ngwenda kwasya, There is a lot. Na nĩngũ need ĩvinda ĩnene ya kũelesya syĩndũ ii. Kana ĩsaidia ĩtakwata twalika. Ve masilanga menziwe mbee wa masilanga 130. Menziwa across this county. Na menzwa o ala maitha maitũ mese kaunti nĩ kũ collapse. Yeah. Ũmũnthĩ mevithĩte katika serikali wa UDA. Na yu mo matongoesye the election ya Ruto vaa Ũkamba. Ing'ei na nene. Lakini ve o show me your friends and I will tell you you are. No meonany'a ũtongoi ũla wĩ ũndũ wĩthi. Andũ asu matũtwaa even to the level of EACC na all matter of things. Athi masilanga maivo. Ũmũnthĩ masilanga asu ti vandũ ta Matũngũlũ. For the first time in the history ya nthĩ ĩno yaitũ, oyu Masakũ nĩ ĩna pyrethrum. Pyrethrum is a serious cash crop internationally. A top foreign earner, exchange earner. Na yu vaa Masakũ, na nũndũ wa silanga imwe syenzawa. Ona eka na issue ya kwĩkĩa makũyũ kũembawa andũ ii. And we went, na governor saw, na metho make, well, this is what we have started, this is what we are doing. And it is a good thing. So we are progressing on well. Tũtinamba ũkĩla nthĩnĩ wa maũndũ asu mawetwa nĩ Kizito ma national government, mwene nthĩ o naitũ no twende ũmanya, nthĩnĩ wa debts isu mweethĩie mwambalanzĩie ata na development, nĩkenda kwĩthĩa nĩ mwa-achieve? Kĩndũ kya mbee, kaunti ndiasye ĩtavingie vyũ. Lakini ve na loopholes nene sya kwasya mbesa. Okay. Isu syaĩ sya mbee syaĩ sya kũvinga. Kwoou weethĩa revenue nĩyongeleka. Na revenue yongeleka, kwa balance weethĩa ve mbesa ila syaũtũmĩka na mahitaji vano. Yes. Ma kũĩva andũ, syĩndũ ila ingĩ necessities ila sya nĩ lazima syĩkwe. Yes. Na kũĩva makoani aa, na ĩndĩ the balance ĩithi kwa development. That is how twambalanzĩie. Na weethĩa at least no tũendee. Na nĩkyo kĩtumi kĩla mwaka kuma twalika, ũkasisya revenue ya county, patongeletwe, kodi yeyote ĩtongeletwe, no ũndũ tetheie. Yendaa o yambatĩte nũndũ wa kũendeea. Ũtaona vandũ vala vaĩlĩte ũvingwa, vaivingwa, yĩthĩa nĩtwasonga mbee. So, ve na growth. So, nũndũ wa the revenue ila ĩnĩũka, na mbesa ila syaanawa nationally. Ĩsĩ andũ mona serikali nene ta ve favor yĩkaa kũtũma mbesa counties. It is a constitutional requirement. Exactly. So, mekaa kĩla katiba nĩũmea, katiba ii mbesa sya national. Mbesa ii nĩ sya mwene nthĩ. Ũla wa vaa Masakũ wĩvaa kodi, like anybody else. Kwoou nosyo isyokaa iwasya, na kũsyoka ĩngĩ nao kũsisya matumizi. Mbesa ii syĩtũmĩka ata? Na syĩtũmĩka va? Yes. Kwoou that reorganization nĩyo ĩtumĩte wĩthĩa nĩtwa reduce makoani aa na twaenda yu most likely. The future governors will have a free hand. The way Kitui Makueni had. Nũndũ nĩkwatĩta Kitui mayaĩthĩa makoani. Makueni methĩie ne 3, ne 6 million something. You can imagine. Tambĩthya twethiĩte ngweta ĩvie mwei wa mbee na tũkalika. Na mũkalika wĩanĩ, okay. Yeah. Sawa. Nũndũ wa masa, Deputy Governor, twenda nĩ kana ũtũtavye nationally kĩla kĩendee nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla ĩkwĩtwa United Opposition. Nũndũ nĩtwonete mavinda maingĩ mũno wĩneena mũno vyũ. Na kwa wĩ very strong. Ĩla ũkwasya atongoi ala me nthĩnĩ wa United Opposition maĩlĩtwe ũkwata Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mbau nthĩnĩ wa kwĩtya kĩvĩla kya president wa nthĩ ya Kenya. Why Doctor Stephen Kalonzo Musyoka? Nĩnĩsĩ nĩ your party leader. In short, wĩthĩtwe wĩ mũtheeli mũthũku mũno wa national government, eh? Kĩla of late, ve ũtheele waku wĩkĩtye wa silikalĩ nene nĩ kũwa silikalĩ sya mũtiũko. Yes. Ve ũtheele waku wĩsĩla ovu o mĩtũkĩ. Okay, na ti ovu, na ti ovu nĩkenda ũsũngĩanĩsye monthe ĩkũlyo yakũlw'a nĩ Papa Kizito. Na no twende ũmanya ngwatanĩo ya county government na national government. Yes. Yĩilye ata? Yĩilye ata? Ngwatanĩo ti ũndũ mũndũ ũnũasya. Nĩ kĩ mwĩao. Mwĩao wĩasya tũ collaborate. Yes. Kwoou oyu ngew'a mũsumbĩ okĩte va, nĩ ũthi ngamũ receive. As long as ndokĩte siasanĩ sya syama kyake, okĩte maendeeo ma nthĩ. Yu akembũkĩte va maendeeonĩ ma nthĩ. Yeah. Ta county government, we will be there. Lakini akoka siasanĩ. Yu oka siasanĩ, it is a different thing. Yes. Kĩla twĩthĩĩtwe na ũmũ nakyo. Kũu kĩngwatanĩo vai vandũ vena issue. Okay. Kĩsiasa nĩvo twĩna tofauti. Okay. Nũndũ wa kwona andũ amwe mena akili, na mwangĩ mena akili mũno. Yu ndiĩngwa nĩilyĩ vu na ndiĩwa ndina akili andikũnangani moko, haiwezekani, I will walk out. Yes. Nĩngũkĩla ndiumaalũka. Nũndũ eka ngũnenge ndaĩa naku ũi extend o kw'oko, ũnengane o ndaĩa. Tyo w'o nĩngĩ? Yes. So in this case, taeka nũũsisya until ambĩĩe kuma nambĩĩe kwasya andũ aa maina plan, nĩ planless, mailyo, maina akili, maina kyaũ. Syĩndũ syake mũsumbĩ oka twaendaa. Ona including on Sunday oka kyumwa kũu. Nĩmwaendaa. Tũnaenda. O twĩsĩ wanangĩte nthĩ. But ĩla mũneeiwe mũndĩ na akili. Yu tetw'ĩka tũina akili, wethĩe kĩndũ kĩna thĩna. Na ũyĩthĩa some of us, ona tũkai ovo no ũmũtavya tũkamwĩa, "This is not right." Okay. Mũndũ mũsakũe, ona Ngai vandũ ve katika twĩna assembly va, na ve na minority na majority. Ngathi kwa MCA minority, ũla nĩwe opposition, ndiũkĩla nambĩĩo kũmũ-disrespect, nake nũsakũĩtwe na andũ aa nooka kwona. No lazima nĩmũnenge ndaĩa ĩla yake. Ti ũw'o? Nengwe no siasa. Ai support o Ruto wake kana ũla ũnũ support. Yes. Ndiĩ ya andũ, ndinenga andũ itumi sya ũ support this other side. Na tĩivi kyavu, lakini ndĩsovika vandũ nĩsĩona ndia, atathambĩte nesa, atekĩte ngũa nesa, atena akili. Nĩnonao, iavika vu kyũ kĩvũthya. Okay. Kĩngĩ, kũu kĩ ũthũkũmi witũ, nĩ vala tũtashirikiana na siasa. Okay. Kĩ maendeeo, twĩ sawa sawa, ndiona vena any issue. Although wa maendeeo from national government, ndimene. Ĩngĩ maiva. Okay. Yu tio none. Mũsumbĩ ali kũu, nĩwookie vaa atwatha syĩndũ mbingĩ. None has picked. Including kũnduel lelũ wa Mombasa Road. Yeah. All the way to Salama. Nĩ kana ũkave Konza Techno City. Teka weekĩie. Oyu watata ũsisye kuma junction kũkolika vaa Masakũ yaitũ. Kalele kwĩ kanini vyũ mũno kwa ngalĩ ila syũkũna vu. Andũ ala malikĩte vaa mathi ya Makueni, ala malikĩte vaa mathi na ngalĩko sya Kitui. Kangundo, Mbaa, Mũtitũnĩ, andũ ala mavĩtĩte ta Kitui, andũ ala mokĩte Masakũ mwena maisyoka Ilovi. Wasisya nĩ so squeezed. Na nĩ expect mbwe nduo carriage way, nũndũ lelũ wa national government. Okay. Masakũ nĩ founding capital city. Yaĩlĩte mbwe yĩna kĩw'ũ kya kwĩana. Yaĩlĩte mbwe yĩ street lighting. Yĩkĩtwe like anywhere else. Look the way it is. Yue, wĩmbĩa nĩ kathĩ mũndũ vate kĩndũ kĩkĩte. Yeah, yeah. I don't do that. Thank you. Nũmbelewa. Yes. Yeah. Ĩpe ĩkũlyo nakũlw'a. Why Kalonzo? Nĩkĩ Kalonzo? Katĩ wa ala me nthĩnĩ wa United Opposition. Kĩndũ kya mbee nĩamba ũsisya nthĩ ĩno vala yĩ oyu. Nthĩ ĩno wasisya ũng'ei ũla wĩvo wa mali ya mwene nthĩ, mũno mũno. Kĩndũ kĩivangwa kĩtĩĩka kĩ, na i mbesa ikĩtaoswa. Ii ndaivatiwa. Ii ndaivatiwa. Contractor ũla ũnengetwe ayĩvwa na inengane i mbesa. Okay. Aivenwa. Actually, nĩ kĩla kĩndũ Emeritus Chief Justice Mutunga akĩta, kĩla kĩendee Kenya nĩ ĩla banditry. Nũlilikana bandit economy. Nayo nĩ asya nĩ banditry, yani ĩla nthũku vyũ, ĩla yĩendee Kenya. Na wasisya katika United Opposition, no isisye challenges ila syũ face nthĩ, nĩ similar na ila Kibaki woseie nthĩ ĩno 2002. Na nũndũ Kibaki ayũka kuma aĩ na Kalonzo post 2008. Wasisya ĩvindanĩ yu ve syĩndũ ona syeekĩkie nthĩ ĩno. Weethĩa nthĩ ĩno nĩ ya, yĩmbwe yĩ on a path to transformation. All right. Syĩndũ ta nyaũ, syĩndũ ta serikali ii sya mĩtiũko, number one. Syĩndũ ta ũndũ Kenya nĩ relate na nthĩ ila ingĩ. Nĩw'o teethĩiwe na foreign policy ĩnĩ ũthũkũma for the country. O yu nthĩ, actually, ĩthekwa ĩkathekwa nĩ nthĩ ila failed state ta Somalia. Nĩ, yani, ũkethĩa ũndũ ti ũkua nthĩ ĩno, tĩvũthĩtw'e internationally. You can imagine, the other day, tĩitangazwa internationally. Mũsumbĩ waitũ nĩ namba ilĩ katika ala corrupt in the world. Yet you can just look at the impact of that internationally. Ona businesses ila syĩ vaa, international establishments ila syĩ vaa Kenya, wanaanza kutoroka. Because now it places us to a failed state when we are not. Look at the tribalism in Kenya today. Yes. Andũ aa onthe, I challenge the national government. Kĩkosi kĩla kĩtengetwe maalum kya kũ-abduct Kenyans. Sisya na nĩ ma challenge ma publish their names. And whoever is commanding them. Just one community. What is all that? Kũu nĩtĩenda mũndũ sober, mature, mũndũ wĩna ũima, wĩna ũtwĩka, ũtonya ũtũnga nthĩ ĩno to a growth path. Na akaete kĩla mũndũ vamwe, mũndũ mũimu, ũte ũsisi ũu akasya, "Oo, aumĩte na kũu, no aumĩte na kũu." Ũno ũsisi Akenya ta Akenya. Na nthĩ ĩno mũndũ ũtonya ũsakũwa ũmũnthĩ, image ya nthĩ ĩkambatĩa. Ũkethĩa standing yaitũ internationally nĩyavika vandũ. Wasisya andũ asu onthe, both ano meũvingana na United Opposition, na ano ti opposition. Ndiona mũndũ ũngĩ ate Kalonzo. Kalonzo is a lawyer. Na wamũsisya ve policy ĩmwe yake ũtũmĩa. And I hope one day, one time, it will be implemented. 24 hour economy. Tũkambĩĩa ũu, half of the population yalika wĩanĩ, ala matena mawĩa. Exactly. Nũmbĩthukĩĩsye. Ũndũ nĩvembwa usalama, nĩvembwa ũsesei, na andũ nĩmembwa maithũkũma, nĩme apply technology kũ solve existing challenges. So, nasisya, those who can do all that, na ũkethĩa the warring communities, nĩtwatũmĩa nzĩa ya ũneenania, na andũ makethukĩĩw'a, nũndũ ena track record. Okay, yes. Andũ mekwasya Kalonzo nde ũndũ wĩkĩte. Syĩndũ Kibaki ekaa ena. Yeah? Kwoou kĩla kekũna kĩthũi, akasya namwĩkie kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ. Lakini presidency is one. Ona atonya imbwe Kibaki atena that idea, aletwa kũna in his first term. Okay, yeah. How comes yokie ũkũna syĩndũ ila mbingĩ, ena second term, yeah. So anything Kibaki achieved, Kalonzo was part and parcel of that. Twamba ũmũvetanga katika maũndũ make ma serikali. Look at katika Great Lakes, na within East African community, is there because of Kalonzo Musyoka. On directives sya President Moi, a champion mbika a re-establish East African community. Sisya kũkita kwa Somalia, South Sudan, ũmũnthĩ South Sudan na North, they are different countries courtesy ya ũtongoi wa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. See, it is a lot. Andũ ala eka nĩmetwa mĩkola. Mĩkola ĩla ĩnĩasya Kalonzo ekie ata? Na ĩlĩte imbwa oyĩte malĩ mbingĩ. Nĩwĩsĩ yu, thĩna mwingĩ, thĩna ũla twĩ naw'o nĩ kwĩmbwa Kalonzo esiw'a myaka 40. Waleile ũya nthĩ yonthe nĩkĩ? Eh? Waleile ũya nthĩ nĩkĩ? Ũkethĩa at least pala wooya kĩtheka kya makili meana ũndũ ũna maeka. Vu nĩwatũmĩa military, National Youth Service, kũthi kwa mwakĩa palace ĩngĩ vu na isyoka iseũvĩw'a lelo mpaka vu. You know, that is the kind of leadership we are looking, which Kalonzo is not. Kalonzo nĩ mũndũ akuie andũ make mbee. And that's why I will shed my political blood. Ndiasya nĩ Kalonzo. Nũndũ wa nthĩ vala yĩĩ, na vala tĩendete. Yeah. Yona masaa maitũ Kĩzito masemba mũno. Yes. Na nĩona mũsomi witũ wa Vilingi aũngamie vaye. Lakini one thing, ũũ nĩ wa kaunti ya Masakũ, under ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Ũĩva? Andũ maitũ expect maendeeo, na mũno mũno maendeeo ala mwenda. Gavana, syĩndũ ila syonthe twendete ũlaunch, vai kĩndũ waĩsilya akasya vana veendeka kĩna. Yes. Ekalaa nthĩ na andũ. Yes. Makekala nthĩ, makekela public engagement, public participation. Ũkethĩa mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩka vala mwene nthĩ ũkwenda. Kwoou nĩmea ma expect twĩke kũendeea. Number two, ũsakũani ũla ũkũka. Personally, nĩngũthi nza, nga seek re-election ya government. Okay. Nũndũ ngwona na nĩngũsisya ngona kĩ woni wakwa na assessment yakwa, ũthũkũmie mũseo. Ngwendeeasya kĩla mũndũ. Yes. Under very difficult circumstances. Nĩkyo kĩtumi twĩ na andũ o ala twasindanaa namo anyway. Na nĩmeo moke. Wembe nĩ ule ule. Twĩ na government project. Nĩsyokie ĩngĩ na yaiwa serikalĩnĩ UDA. Yes. The same, same way, this time round. Akwata quota ya kula ila wakwatie nĩ bahati. Ũla ũngĩ nĩ brother wa governor na cousin wake, mbunge wa Mavoko. I think it's the same thing. Nĩwaweta, ũla waweta ũla weea iveti akaitona ndovoi. Ĩĩ, nĩ wosu, ti wosu wĩ Runda. Ĩĩ, nĩ wosu. Na ndiĩsĩ twĩamba ũmũvundĩsya Kĩkamba kana twĩamba ũikata. But said and done, the most important thing andũ maĩlĩte ũmanya. Mũndũ ũsu oka kuma Masakũ oka hotelinĩ, vaa nĩvo ũkwĩta iveti sitũ na andũ maitũ akathi makombanĩe hotelinĩ. Nde kĩsũkũ kana kyoo vaa kaunti. So, in this case, nĩwathamie we eĩta andũ maitũ makaenda ombanĩa kaunti ya Makueni na kũu Salama. You know, we can't. Tiĩsosa kwa kaunti ĩmwe ĩmbwa magavana elĩ. That one can't work. All right. Na ĩndĩ, o maili ou ala tiũsindana namo, nĩ mea meyũmĩĩsye. Gavana Wavinya athi mpaka 2032, na nĩ vau. Tũkethĩana. Okay. Embwa nĩmaemiwe ngavana kĩveti kĩĩ. Mambetele, it will be worse. It will be worse. Na nĩ ready. Yes. Yes. Thank you so much, Your Excellency, nũndũ wa kũka kũkwatĩanĩa naitũ. Na ĩndĩ twĩmwendea ĩvinda ĩseo, nĩnĩsĩ mwendete ngalĩko sya Matũngũlũ, kũla ĩndĩ mũkwĩthĩa mwendete kũvingũa miradi ya maendeeo na kwĩka maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Tũmwendee ĩvinda ĩseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wenyu. Na twĩtũnga mũvea nũndũ wa kũka. Nĩnĩsĩ schedule yaku yĩ very tight, lakini nĩwoka na wakwatĩana naitũ, tũtũnga mũvea wĩ mwanya. Asante. Thank you. Na ĩndĩ ethukĩĩsya maitũ ala matũkwata mbau masaanĩ asu, twetha na mũnini wa ngavana, na ĩndĩ o tondũ wasya silikalĩ ĩkwatwe mbau. Na ĩndĩ timu wish all the best, wavika ground kethya ngavana sana. Asante. Mwĩe nĩtamũkethya. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya up next, na ĩndĩ twĩtha twĩkwatĩane nake Rockefeller nthĩnĩ wa maũvoo ma mathaũ. Tender the